Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoenga, dakeming anga da·al dipatde a·pal gamna start ka·chengaha, ia bitchilna a·palrangko gamchengenga, na·simang niangaibo. Ia gamgen, na·simang video-ni clips-ko nikangna gita man·enga mo ripengrang. Na·simang niangaibo, ian chingni a·pal ong·a, na·simang niangaibo. Dakeming chaprasiba ian da·alde bikoba rimbaa, bia gameningana, gamna skani gimin. Gamna on·enga mo. Matchu ka·tokgiparangba, da·o ching gamjokode, salgittamni ja·mande dongjajoka. Chinga da·al Sonibar jokona. Kningalde gamjo, Robibarode. Sombal, Monggolbal, Budbalde matchotgen iako. Matchu ka·na man·jajokon de. Saman dongjajoka. Imara church gni gnisi gamangia. Dakeming da·alni video-de iasane. Mitela sakantikon chikchikani nina.